Laos jongjong ma hita saluhutna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia angka soropmi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banua toru? Taendehon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. O Jesus, birubiru ni Debata na mamorsan dosanami, na jongjong do hami di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami habebernit ni na tinaonmu di dolok Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamatean i. Asi ma roham, urupi ma hami, asa gabe upa ni halojaonmu hami. Amen. Hundul ma hamu saluhutna. Hata ni Tuhanta sian surat ni apostel Paulus tu huria Rom di bindu 6, di ayat 3 sahat ro di 5. Songon on ma didok disi: Na so diboto hamu do on, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong naung tartanom do hita rap dohot Ibana marhitehite pandidion i tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru, songon Kristus naung hehe sian angka na mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate i hita rap dohot Ibana i, suang songon i ma hita nang taringot tu haheheon. Amen. Marende ma hita. Gorga ma tu roham ale angka ama parsinuan tunas, uhirhon ma tu tondim ale angka ina parsinuan biu, pangkilalahon ma ale siadosan parpangarudok na togos. Ida ma Tuhanta i si Raja Ibot, nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma si marimbun, nunga dipangiar Jesus soarana, Tangihon ma sibija on, nunga marsoara na gogo ibana mandok, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Debata ditadingkon Debata, ditadingkon, nunga ditadingkon jolma ibana, nunga ditadingkon angka siseanna, gari mata ni ari nunga naeng manilu manadingkon ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Latus na sangap i, beha ia ho tadingkononmu do i? Dohononta ma, patut antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki, asa mampangkorhon i di ngolungki. Ala ni i, hupaunduk nama simanjujungku, hupatungki ma panailingku, hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i, anggiat jumpangan tua ahu, anggiat dapotan ngolu ahu sian siaginon ni Tuhanki, asa hisar tondingku siala parsilungunonna i. Ndang tarbahen so marsinunutan ahu ganup ari di siulubalang ari on, molo hupahebaheba ngolungku dohot sileapon ni Tuhanki. Amang, bege ma, tardok hira na tolu hata do na mangkangkam partinaonan ni Tuhanta ro di hamamatena i, songon batu mardalihan na so tarsirang, patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi, mananginangi do hami na dangol on, na hundul pualpualon, na tindang pangalelaon on ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaran ondeng, angka on ma na gabe hata mutiha ni sitaonon ni Tuhanta i. Gabbata, hata Heber do i na mandok pantar batu na nilapis dohot marmer, habangsa paruhuman na jinungguhan ni si Latus, laho mandabu uhum tu Jesus i, ninna si Johannes. Pasada ma roham, mangihutihut Tuhanta saleleng di paruhuman i, i ma na naeng soarahonon ni Gabbata on. Paihutihut ma sude hata, linsing-linsing, dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di Gabbata on. Via Dolorosa, tutu hata Latin do on na mandok dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hata andung didok ma on, padang harorobur, i ma dalan na binolus ni Tuhanta, mamungka dung ampe tu tangkuhuk, manang tu situmalha ni Tuhanta i, hau pinarsilang na dokdok i, sitangkingon ni rajanta i, sahat tu hapapajalna. Paihutihut ma na masa disi, asa lam paltak holong ni roha ni Tuhanta i. Golgata, na ro do i sian hata Golgolet di hata Heber, manang didok Gulgata di hata Aram, mandok partangkurahan, inganan hapajalan ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta paujungkon ulaon pangkophoponna i. Paihutihut ma na masa disi, anggiat lam gomal tu roham hasesaan ni dosa pinatupana i. Marende hita. Ida ma nunga diboan be Tuhanta i sian polak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum, nunga sahat Ibana tu Gabbata. Gabbata i ma pantar batu paruhuman ni si Latus i. Pulutna i rohana manjangkon Tuhanta i, naung tinali jala tinogu ni sintua ni malim, rap dohot sintua ni bangso i, marhite torop halak angka na marpodang jala marlombutlombut. Aha ma so dohonon ni Tuhan i? Hira na dompak panamun do hamu hehe marpodang jala marlombutlombut manangkup ahu. Nunga dipareso si Hannas, si Kaiapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolon do Jesus tu Debata siparngolu i. Pola diribakkon ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus i. Ditijuri nasida do bohina, na deba manompuk, jala na deba nari mangalisingi. Siboto surat dohot na torop i pe pauruuru Jesus i. Aha upam di roham ale panguhum, molo degeon ni Tuhanki pantar batum na marlapislapis i? Songon na martata suping ho paidaida Tuhanki, na tinogu tu jolomi. Dia ma ulim molo pola ingkon jongjong Tuhanki di jolom ale Latus, si Latus na holongan di pangkat, na mabiar mida Kesar, jala na tagi mambuat roha ni na torop i? Boasa paloasonmu sintua ni malim dohot na torop i pangiar soarana be, martuhashon na so tuhas tu Jesus, na balik bangso do Tuhan i? Na deba nari muse mandok, na diorai Jesus do mangalehon guguan tu Kesar. Adong muse mandok, na didok Jesus do ibana raja, jala sipanggunturi do ibana marhite pangajarionta. Ndang boi be pahohomonmu sude pamangan ni angka panuhasi na sumalim on. Ale Tuhan, boasa ma pola paloasonmu be si Latus na bisuk i marsuru Tuhanki, asa diboan tu na hinosoman ni rohana, i ma si Herodes parjahat i? Holan ala dibege ho do Latus na sian Galilea Jesuski mangajari, hape gabe pintor tarsingot roham tu si Herodes na hinosomanmi, na topet ro mardalan tu Jerusalem na ribur i. Nda marsalisi do hamu na sailaon on? Tuani ma adong Jesus, ate Latus, asa adong pasurusuruonmu mambuat roha ni si Herodes. Boasa? Ida ma, nunga diparengkelengkeli si Herodes Tuhan i, ai las situtu rohana, ai nunga nania lelengna naeng idaonna Jesus, jala idaonna nian tanda sipatupaonna, songon binegena na sailaonna. Godanggodang disungkunhon si Herodes i, hape na pasombu tagasna do. Ala ni i do umbahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkababa. Las roham ale Herodes, manjalo haroro ni Jesus na tinali i. Ala ni aha do? Ala ni ribur ni Jerusalem i do? Ala ni aha do? Paboa ma. Oh, ala naeng berengonmu do tanda sipatupaonna, ala naung dibege ho baritana. Ida ma i, amang dangolna i, ingkon paluaonmu ma hape Herodes Tuhanki, puas pais pahae pahulu. Paulaulaonmu ibana songon na dipasangap ho. Hape na mangaleai, na mangarehei do ho. Dipaulaula ho mangalehon abit na uli. Hape na pauruuruhon do ho. Amang dangolna i, ponjot so na bolon, sungkot so na ginjang Tuhanki, dibahen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe solangku? Aha ma pola alithononmu abit na arga i, na bontar i tu Tuhanki? Nda na mangaleai do ho disi? Inang, ida ma, nunga dipajantar si Herodes Tuhanki rap dohot soridaluna i, songon raja bolon mulak tu si Pilatus parsipitu lili i. Songon i ma hape dibaen ho ale Herodes, asa longkang hosom naung leleng i tu si Pilatus. O Pilatus, Pilatus, ua bahen ma uhum na sintong tu Tuhanki. Pola ma pabengkuhonmu na tigor i. Sian ise ho marsiajar ale Pilatus, pasombuonmu sala na so marpipot i? Tung barani pulut ma roham manogu Jesuski, huhut mangalinsingisa. Ndang digerekhon ho ale Pilatus pambahen ni soldadu i. Ida ma, nunga didandani nasida sunsang duri, jala dipaula dipartumpalhon tu Jesuski. Baju dapdap i pe dialithon do tu dagingna. Nda gok ni pangaleaon do i? O Pilatus, Pilatus, tailihon ma, nda nunga ro ompu api parsinonduk bolonmi, nunga donok pardihutami. Ida ma, nunga sahat tu pantar paruhumanmi tung gane borum si Klaudia Prokula, na sai busisaon di lambungmi. Nda dihusiphon do tu ho, didok, so tung dihahua ho halak partigor i? Ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ibana, ninna do. Boasa paula so begionmu i Pilatus? Tarhona dope ho marsijuguhon, ale sintua ni malim, ro di na torop i. Tarhona dope ho marsijuguhon, nunga didok ho nian na sintong. Ai diparhatopot ho do pola ro di tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon ho muse mandok, ndang adong parulaanna mambahen ibana marutang holsa. Salpu i, ndang sombu dope roham, gabe didok ho ma muse, ai aha do na jat dibahen halak on, ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa. O Pilatus, ndang barani ho manghajongjongkon na sintong, matanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsuraksurak i. Ida ma, nunga ro manosaknosak angka na torop i, na tuatua dohot angka naposo pe. Bege soarana i, orukna i, gari soara ni sitengger di banua, ndang pola songon i, ronggur nama na maniala. Hape soara ni angka jolma do i. Tangihon ma, nda didok do, parsilangkon, parsilangkon ma, padao, padao ma, pusa, pusa ma. So buat tong roham ale Pilatus, mambuat aek mamuri tanganmi, ala na so tarbege ho be suraksurak ni na torop i, ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Pilatus aek laho mamuri tanganmi, bidang dope laut dohot tao ingananna. Dirimpu ho ias ho sian na masa i, binahen ni aek i. Ah, dangolna i, porsukna i, agan pe diuji ho ale Pilatus mandok, lias do ahu sian mudar ni on, hamu do na sari disi. Anggo di na torop i, mura do alusanna i, nda didok do marsapata tu hami, Dohot tu ianakhonnami ma mudarna i. Nunga humitir ibana, managam aha ma puas ulaning sian pamanganmi, ale Latus. Amang, on do hape, boan hamu ma ibana, parsilangkon hamu ma, ai ndang jumpang ahu salana. Pulut ma roham ale Latus, paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilinsingi ho ibana, hape linsing-linsing mangonjar jala pataruhon tu silang i do dibahen ho i, nang pe so jumpang ho salana. Boasa ma so dianturehon roham, so nanggo diambureshon ho mamereng soldadu na ro manahopi Tuhanki? Porsukna i, ida ma, nunga dilinsingi Tuhanki na so olo mangalo i. Pamanat ma tanggurung simandorpina i, nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Linsing-linsing na marpalait i, nunga sambok-sambok na marmata holi-holi, martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilibashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma, nunga mabugang be, o manisia na di siulubalang ari on, nda patut endehononmu. Marende hita. Dipaula so diida ho Tuhanki, nunga dilasahi, tajom-tajomna i suga ni sunsang duri i. Amang, i ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanku. Amang, dangolna i, tung tolong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro tolong i, nunga dilasakhon tu sunsang duri na di simanjujungna i. Ah, dangolna i, nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar, mudar sian simanjujung ni Tuhanki. Pareso ma, nunga marhimpal-himpal be simanarupna i, ai marbir sahat do tusi mudar i. Patut ma hape diendehon angka na porsea i, sunsang duri ditumpalhon panginsahi i tu ho, jala tolong dilibashon tu ulum pasiak ho. I ditaon ho Tuhanku, ala ni hajungkatonku, ala ni hupuji ho tung marribu hali do. O Latus, o sintua ni malim, tumagon di ho si Barabbas, sipartodos i, sibunu jolma panggunturi i. Anggo tusi, songon na nidok ho do, muli ma damang, topot ma jabum, di na nidokmu, tagonan si Barabbas dipalua. Pardosa na sumalim i dihasiholi ho. Hape anggo Jesus na so marpipot i, ingkon soroonmu jala tijuronmu, ingkon insahanmu, ingkon leaanmu, ingkon pasiaksiakonmu, aha tagamon rugim ale dibahen Jesuski, nda holan laba dohot pasupasu do na ro sian Tuhanki. Giahan ho di na tama, ale sintua ni malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi? Anggo tung tu sunge do, nda magopo ma i. Nunga sap mudar simajujung ni Tuhanki. Aha ma bahenonku mangapusi i? Tung pinapungu pe sandok sapu tangan ni manisia, ndang tuk be anggo mangapusi i. Rohangku, roham nama na boi mangapusi i. Silamotonku nama na tuk mangkoisi. Nunga marsapusapu mudar simanaruk ni Tuhanki, ala ni i patut do ingkon endehononku. Marende hita. Ida ma, tung pasombusombuonmu dope soldadu i, nunga loja, nunga maheu Tuhanki, alai pulut dope roham ale soldadu, palaluhon tanganmu na gintal i tu salop ni Tuhanki. Aha manggitik roham umbahen ingkon pastaponmu simangarudop ni Tuhanki? Na so adong do habidingan ni tanganmi? Pasombu tagas ho tu Tuhanki na so ra mangalo i. Na songon birubiru na sai hohom maradophon sigustingi ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, diparsipal pe ho, sai manaonnaon do ho. Ndang manang mangkuling pamanganmu. Songon birubiru do ho na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sigustingi ibana. Tung na so dibuha ho do pamanganmu. Ndada na so tarbahen ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan laho mandopang angka panggunturi i. Alai manahan do ho, o Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho, o Jesus na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i di benget ni rohana. Diporsan do sahitna i, dilehon do dirina i tu tangan ni pamunu, ditaoni do na bernit i, ro di na tos hosana i, didok naeng porsanonku. O ale tondingku, patangkas ma na niae ni Tuhanki, pareso ma luhutna, sap mudar do dagingna, sai hir hodokna i, mudar sude dagingna. Gambata, na so olo do ho hona tijur umbahen na pabalionmu tijur ni natorop i tu bohi ni Tuhanki. Pamanat ma pamangan ni soldadu i, so diboto be manang tu dia bahenonna tijur ni alap ni dosana sian sitalbeonna i. Ida ma, nunga dipahure sialap ingkauna i songon na mambebeati, dipabursikhon ma ijurna tu bohi ni Tuhanki, bohi na lambok malilung, bohi na basar i. So hea marhalingking i ala ni na muruk, sai ellem do i. Hape ida ma, nuaeng nunga sap tijur be i, bohi na minar i, so jumpang harungkut ni late dohot hosom disi, gari tu siseanna, so hea pola salpu hata ni i, gariada tahe, sai lamot do bohina ro di na laho mamuri pat nasida pe uju i. Anggo nuaeng nunga marlangan i, jala sap tijur do, paputus ma roham mangendehon marende hita. Via Dolorosa nunga nirimpu montok ma na masa i. O Jesus, ndang tinagam ingkon marudut be anggo marnida hinadangol ni na niaim i. Hape bereng ma, o manisia, nunga disoro jala ditogu Jesus i, songon birubiru na tinogu tu pamotongan. Huhut manetehi mudarna i. Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur. Nunga mudar daging ni Tuhanki. Hape pamanat ma, boasa tung pasombuonmu dope Tuhanki mamorsan silangna i, tiang na balga, naung pinasambami. Hape nuaeng ingkon ampe ma i tu tangkuhuk ni Tuhanki na so marnangon i be. Nunga maheu dipasipalsipal, so malo mangguit be idaon, alai tung unduk do manuhuk silang i. Bereng ma, nunga borhat induk ni soldadu ni halak Rom, nunga dienjak hodana na tuit i. Ihut do tusi angka soldadu marlotomlotom patna i, sian las ni rohanasida be rap dohot angka sinjatana pe. Hape adong dope muse di pudian ni i na maniop papan tulis, panuratan ni na sala ni na hona uhum i. Pajenek ma, jaha ma, didok disi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, manang dipapendek INRI, lapatanna, Jesus na sian Nasaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tusi Jesus mamorsan silang i, niudurhon ni angka na torop rap dohot sarongkanan nari soridalu. Ah, ndang hapalang be suraksurak ni sintua ni malim i, rap dohot sintua ni na torop i, dohot angka siboto surat pe, ai nunga disuhung be Jesuski, ndang adong be aloalo nasida di rohana. Hape nunga mulai angka hitir simangarudop ni Tuhanki. Nunga daoldaol simangidona na sai maniop silang i. Nunga marjogal simanarupna i. Nunga telluktelluk be simanjojakna i. Ida ma, nunga naeng tungkap ibana. Nunga sonsam Tuhanki tu jolo dionjar silangna na borat i. Hape marpalait dope muse sambok-sambok na marsugasuga tu dagingna i, mandok asa hinsat. Alai ndang tarbahesa be, ndang marnangon be. Ndang tarpaidaida angka inaina, boruboru parbarita na mangihuthon Jesus i be na masa i. Gabe marsaburan ma ilu nasida be tumatangis mangandungi Tuhanki. Hape ruar dope panurirangion sian simangkudap ni Tuhanki mandok, unang ahu tatangisi hamu ale boru Jerusalem, dirimuna dohot anakkonmuna ma, nda dirina disarihon jumolo, alai na torop i do na rumingkot. Anggo ibana dipatutoru do jala gabe pangoloi, paima mate, pola tung mate tarsilang. Dia ma dalan ninna roha ni soridalu i, anggo silang i ingkon do sahat tu Golgata. Tuani ma disi si Simon halak dagang pangaranto na sian Kirene i. Dohot paksa, gabe ibana ma digogoi nasida mamboan silang i. Idaon songon na asi roham di Jesuski ale soridalu, hape nda na marsiroha ho hape. Alai asa tung ingkon sahat do Jesuski tu partangkurahan i, didok roham, asa tung haru diparsilangkon. Nangetnanget, tuat ma nasida sian dolok Sion i, nangkok ma muse tu robean ni partangkurahan i. Nunga mandok sahat nuaeng. Ida ma, nunga sirungum sude angka na torop i, asa haru diida nasida be dipajalhon Tuhanki. Golgata, nunga dipajongjong silang ni Tuhan i. Golgata, Gulgolet, Gulgata, lapatanna partangkurahan. Agan pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgata on. Ndang adong laho roha ni halak painondur tusi, ai pangalaho naung somal do sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope i, halongangan bolon do i. Anak ni Debata tarsilang, tarsilang, o Golgata, Golgata, boasa ma gabe partangkurahan ho? Ia tung sian rupam pe tarida do nian, madabu tulpang tu gambo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam nda mardomu do tu pangalahom, gariada tahe, tardok do madabu gorga tu gambo, mardomu do goar tu pangalaho. Goarmu pe Golgata, lapatanna partangkurahan. Aha ma tagamon umbahen songon i goarmi? adong na mandok, ho do ninna na manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape balas ho muse na naeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam na paduahon i. Pulut roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhanki. Boasa ma pasombuonmu soldadu i marhobas mambuat tongkokna dohot labangna na ganjang i? Amang, ida ma, ditinggalhon dope i, tarhona dope tahe na deba mambuat tuak anggur na marsaor pogu. Amang, ndang gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i, asa unang diae Tuhanki di rohana na bernit i. Alai dirimpu ho ma ale jaloon ni Tuhanki anggur sipalessem i, nda dibereng ho, ditulak do silehonlehonmi. Ai dung didai, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum. O ale manisia ni siulubalang ari, tung tuak anggur na marsaor pogu ma hape silehonlehon tu Jesus na mamorsan dosami. Ianggo ahu, ingkon hulului ma aek sorbajati laho pasombu uas ni Tuhanki. Nuaeng palaluonmu ma tanganmu na girgir i manongkokki ale soldadu. Sadia huroha dijalo ho upam manongkokkon labangmi. Boasa ma pasombuonmu simajojakna na ringgas mangalangka laho marjamita i? Nuaeng ditambat, Amang, ida ma, nunga dibuat labang na ganjang i. Tung so hitir do tanganmi ale soldadu maniop labang na songon i ganjang. Nunga dipadonok tu tangan ni Tuhanki. Ida ma, nunga diantuk dohot tongkokna tu silang i. O Jesus, simangidom na sai mamasumasu i, ingkon labangon ma i. Amang, nunga marlasak mudari sian simangidona i, maniris sian simajojakna i. Dangolna i, bernitna i, porsukna i, ndang holan na hansit be i, alai nunga tung mangarontan i nuaeng tama ma taongkuhon i di bagasan rohanta di na taendehon ende on. Marende ma hita. Nunga lam tu nangkokna mata ni ari, ida ma nunga pukul 9 manogotna, nunga jongjong be silang ni Tuhanki, nunga gantung Jesus Anak ni Debata di hau pinarsilang, sungkot tu langit, so dais be tu tano, nunga di tongatonga Ibana, saut ma Ibana nuaeng, gabe sipadomu jolma na di rura partangisan on, dohot Debata Amanta, parholong na di surgo hasonangan i. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang mangkaliangisa, ida ma diburna i angka painondur, angka sintua ni malim dohot siboto surat, sintua ni natorop i rap mangupir-upir uluna be, huhut mandok angka hatana be, laho pauruuruhon Jesus mandok: Pe ho na mangalohai bagas joro i, jala na pajongjongkonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Nang dung gaung Tuhanki ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham, boasa sai babaanmu dope, sai pambebeatanmu dope huhut mandok: Palua dirim, molo tutu ho Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe dohot do pauruuruhon Ibana, dibuat do abit ni Tuhan i, dibagibagi ma, didabu dope tondung do tu sampesampena i. Opat do soldadu i, ba diparopat ma abitna. Alai tading ma sampesampena, kituna do goarna. Tondung ma dibahen laho marbagibagi. Ndada ala ni malom martondung i ale soldadu, ndada ala ni parenta ni induk i, alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i. Ai na tarsurat do, dibagi do abitna, tondung do dibahen taringot tu sampesampena. Gariada donganna na targantung i tahe parjahat na sumalim i, dohot do mangaleai ibana, asa nunga tung sange sude horong manimpalhon insakinsak tu ibana. Alai sangkababa hata pe ndang dibuha pamanganna, dipaula so dibege do soara ni natorop i. Tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani ma disi ho, ale parjahat na sada nari, ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuani ma ho maminsang donganmu parjahat i. Tabona i hatami mandok, ndang diabiari ho Debata, atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot ahu, dung sahat ho tu harajaonmi. Nian anggo roha mandok, nda mangontahi ma bugangna i, hape anggo Tuhanta i, tenang do mamorsan sian silang i, silangmi, silangmi, i do haluaonki. Marende hita. Silang na badia i, ho do lobulobungki, molo puas ho dohonki, pinasuda bohalhi, di sude sitaonon i, ho ma lobulobungki. Bege ma nunga mangkuling Jesus on do hatana sian silang i: Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana, songon pangkataion na paadop-adop bohi do soara ni Jesus, didok ma: Ale Amang, marpamuati ma roham. Nda na haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tuk mandok songon i? Halak na mangalasai ibana, na manilangkon i, diondihon dope jala diparamothon. Aut ahu songon i Tuhan, nunga dohononku: Ale Amang, sai luluhon ma pambahenan nasida i tu ahu. Dohononku ma: Ale Debata, parbadahon ma badanku. Hape anggo tung ho, gok holong do haholongan na badia sian Tuhan Jesus i, sai songgopi, sai bongoti roha dohot tondingki. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i, aha be nian na so diboto sintua ni malim i. Alai dipaula so diboto be do. Hape agan pe songon i, ndang marnamontok holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ai bidang pe tao, umbidang do holongna i. Bagas pe laut, umbagas do holongna i. Timbo pe langit, tumimbo do holongna i. Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di paradaiso. Tu parjahat na di siamunna i do nian hata on, alai tu ho dohot tu ahu do deba pangonaina. Nda hata sipangalambohi tondi do i, aut nda tu ahu, dohononku ma, sideang pangulonan ma i. Lapatanna, pangalapan hosa loja, sian dia ma tagamon boi puas hata sisongon i, holan sian mata mual haluaon i do i. Ndang olo mansohot mual haluaon i, mamaorhon pasupasu tu na paubaon rohana. Agan pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina nunga di paradaiso. I do umbahen didok, sadari on do ho rap dohot ahu di paradaiso. Agan pe di hau i dope ho gaunggaung ale parjahat, alai ala dipauba ho roham, ala ni nunga tubu haum di paradaiso ni Debata, sonangna i ho, nda patut ma endehononmu nian, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi, unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu, tadingkon haholomon jala haposi ahu. Di ma inang, inang anakmi, di ma inangmi. Ndang dipalingkang inangna si Maria antong tampuk ni pusupusuna i, naung gantung di silang i, dipamanat Jesus do i, didok ma, di ma inang anakmi. Nda jamita parsaoran na rongking do i, asa marpartalian hasadaon ganup na porsea di Ibana, nirahut ni silang i. Nunga mandaodao jongjong na mananda Jesus i, songon i muse angka parompuan na mangihuthon Ibana sian Galilea. Beha ma tahe, ndang tiala roha, ai gari si Petrus pe, pola do dipambuburahon dirina, paboa so ditanda Jesus i, masihaishon api sian gurunggurungna do ninna rohana be. Alai ianggo si Maria inana i, rap dohot paribanna, dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena. Jongjong do di lambung ni Jesus na di silang i, ndang tarpaberengbereng Jesus be ina pangintubuna i. Songon i muse nang inana si Maria, ndang tarpaidaidana be anak sinuambeuna i. Disi dilibashon soldadu i lasaklasakna i tu Jesus i, disi do songon na ditutuphon ulosna i tu simanjujungna, unang dipaidaida. Holan disi dipadonok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga marlobok tarottokna mandok, aha ma tagamon naeng bahenonna? Uadophon ma roham inang, aut adong anakmu na songon sagak ni panabian, laho ne tu toru ni situmandok, nda ingkon maheu ho paidaidahonsa. Ndang tarurupi si Maria be, holan iluna nama diporo, pola hira nama hiang pariluiluanna i. Mameringi ma Jesus, gabe marsoara ma mandok, di ma inang anakmi, pos ma roham, pir ma tondim. Mauas ahu, di jolo ni on dilehon do nian sinumon, alai ndang dijalo hape nuaeng nunga dipangido, nda saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian taringot tu Ibana, di na nidok ni parpsalmen i: Merus do gogongku songon ngarngar, jala lohot do dilangku di langitlangit ni pamanganku, jala tu orbuk ni hamatean dipapodom Ho ahu. Jesus mual hangoluan ni boru Samaria i, nunga gabe mauas, songon na dipurut dihilala, mamiltak mata ni ari, mangontahi ma bugang i, lam sidung mudarna i mardurusan sian bugang i, mudar ma dihilala, songon na sungkot nama dihilala sialap ingkauna i. Ala ni mohopna gabe dijouhon Jesus ma: Mauas ahu. Asa saut do sombu uas ia mauas pe Jesus i, ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku: Mauas ahu. Tutu godang do na huashon di portibi on na mangilas on, alai nuaeng gabe sombu ma sudena i naung diporsan Jesus di silangna, huhut mandok: Mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Nunga songon halakhalak na tarpunjung, songon tandiang na hapuloan Jesus di silang i. Dibereng ma humaliang, holan Ibana nama punjung di hau i. Tu dia ho ale angka sisean na sai rap dohot Ibana na sai laonna i? Nunga tung tu dia ho ale Petrus, nda didok ho do na so tupa tadingkononmu Ibana? Nunga tu dia ho ale Lasarus, nunga tu dia ho ale angka na bosur siala roti sisaotik na sian Jesuski? Tu dia ho ale manisia? Diida ma tu ginjang songon na dipatait Debata bohina. Dung i mangangguk badar ma Ibana. Angguk badar na badia do on mandok: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Ndada na mamurai, ndada na mandele manang mamulasi Jesus di anggukna on, asa tung paltak do tahilala bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophopna i di hita. Ai songon i ma bernit ni sitaonon i ala ni dosanta. Ala ni i do angka dotdot ma ho ale tondingku, angka hitir ma ho umbege angguk badar na badia i. Ai ho hian do tama manganggukkon i ala ni hajahatonmu, hape nunga dijoloani Anak ni jolma i manganggukkonsa. Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marama i, Jesus Anak sipangoloi i, ndang dung mangkalupahon Amana na di surgo i. Sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna, sai tong do ngolu na marpandapotan tu Ama i. Nuaeng pe ndang tu hamatean i diodothon tondina, ndang lupa ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipagomgomhon do tu Amana na di surgo i tondina i. Didok ma: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soaram manjouhon, asa diingot ho pagomgomhon ngolum dohot tondim tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea i. Marende ma hita. Nunga marujung, aha do na marujung? Nunga marujung angka ulaon dohot paraloanna i, nunga marujung nang silangna i, nunga marujung sitaononna i, andorang so dipaunduk dope simanjujungna i, nunga mulai mandele mata ni ari i, marsinondang gabe mangkolom ma sandok tano on, ndang tarpaida-ida ni mata ni ari be Tuhanki na sai gantung i, songon na maila mata ni ari i marnida buhi na sai marsinondang na sai laon, disonggak sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Ujungna gabe dipahohom mata ni ari i ma dirina. Molo adong sian hamu ale jolma manisia parhapistaran, portibi mandok gerhana ni mata ni ari do i. Uji ma paresohon tu tingkina manang na cocok do i. Jempek do alus tusi mandok, ndang. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas mandok, timus ni dolok Marapi na mapultak do i. Tangihon ma mandok parpande bisuk mandok, ndang. Antong aha do i? Mangkolom mata ni ari i, gabe mangkolom ma sandok tano on, gabe songon na alang so tarida nama Tuhanta i di silang i. Ale mata ni ari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon, naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhanki. Nunga mamirong humaliang, disi ma dipagogo, dipangiar Jesus soarana mandok, nunga marujung, tos ma hosana. Rim ma hita jongjong. di Tondim ale Inang. Hundul ma hita. Nunga tos hosa ni Jesus i, nunga marujung be dibahen Ho ale Tuhan, alai ida ma nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on, sian ruas ni huria on pe nunga torop na laho mandapothon Ho. Beha nunga rap Ho ale haholongan dohot Jesusmi naung jumolo borhat sian Ho? Aha do labangku sian hamamatemi ale Jesuski? Aha ma upangku sian padang haroburanmi ale Tuhanku? Ingot ari hamamatem ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatem amang, inang, tu hamamate ni Jesus i. Ia hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamateanku do i hape. Ia hamamatem ale Jesus, gabe pintu ni hamasuhanku do i tu surgo hasonangan i. Ai marhite i do diparade Ho inganan na sonang i, ianggo letnan ni soldadu i, na manjaga pamajalan i, gabe dipuji do Debata, ninna do, tutu do halak on na tigor roha, jadi sude na torop i marluhut mainondur masitompuk andorana be, dohot marnida na masa i, laos mulak ma. Ale angka ama parsinuan tunas, ale angka ina parsinuan beu, ale angka siadosan, tagan so mulak hita sian punguan na hohom on. Jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta i marrujiruji, di lambungmi o Jesuski, tung na mardame roha i, mamporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki, lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesuski. Tama, mampangkorhon las ni roha do di hita hamamate ni Jesus on, ai diungkap do di hita dalan tu haheheon sian hamamatenta dohot sian hinambor ni naung jumolo monding sian hita pe. Nuaeng pe patut ma hita manompuk andoranta be laos mangendehon, alani jongjong ma hita saluhutna laos marende. Ahu on tama, o Tuhan, manaon na tinaonmi, dosangku do diporsan, Ho na tarsilang i, sai tatap ale Tuhan, ahu na di jolom on. Sai patuduhon basam tu rohangku. Rap ma hita mangidohon di tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus tu hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Didongani asi ni roha, talup ni roha dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Jesus Kristus, Anak ni Ama i ma hamu, marhitehite hasintongan dohot haholongon. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna. Masijalangan ma hita di inggananta be.